Täna siis on kaas selge õlad. Alustan õlgadest, selja masinad on jälle kõik kinni. Väga vahet ei ole, kumb alustad. Alustan täna siis õlast. Kaast alustan seljast, aga ongi hea vaheldus. See on veel soojendusseeria. Siin väga palju kordusi ka ei tee veel. Ma kordusin üldse tegelikult. Väga palju ei teegi, toian seal maksimum 10 tavast õlapäeval just surumistel. Tain siis esimeks tööseeriaks 100 kilo peale. Teen täna veitsa raskemalt. See 100 kilo on juba päris selline. Ei teagi, mis mul rekord on selle 4-5 kordust ongi. Viis kordust. Ma olen rahul. Tuleb nüüd teine tööseeria. Ma täna rohkem raske suurde põne kui 100 kilo. Sellega on hea. Ma arvan, et sellest piisab. Kordused ongi sest madalad ka. Arendan rohkem jõudu ka siis selle ärvitse puhul. Et õlapress on hea. Kangi õlapress on hea ka see lamad surumisele. Annab sinna ka jõudu juurde, et kui soovid, et lamad surumine ka läheks paremaks. Just maksiraskus, siis võtta kavasse endale kangigi õlapress, et see on päris hea. Ja nii-öelda lisa abimees. Proovime jälle siis samad ja 4-5 kordust. Korralik. Annab tunda küll. Täna siis trennis üritagin teha selga ja õlga. Vaatab teeb siis kolm harjutust mõlemat äkki. Kolm seljale, kolm õlale. Õlale tahaks teha surumise alati. Mingi lendamise masinal või kaabliga või antritega. See on see varieerub ka, et oleneb, mis vaba on. Ja eelmine kord tegid, siis vahest vahetan õla tagasa ka samuti. See saab ka teha, et nii kaabliga kui antlitega. Praegult on hakkanud meeldima üks kaabliga harjutust. Juba hästi toimib. Seljale ka siis mingid tõmbeid ülevalt tahaks kindlasti teha. Täna võib kasutama mingid masinad, kaablid on. Kaablitel on rahvast, tahate näha palju on. Noh, sinna löögile saada on ikka oma, et kunstina. Aga noh, ei ole hullu. Leiame alati mingi muu lahenduse, kuidas teha. Et alternatiiv on alati olemas, et ei pea alati sama harjutus tegema siia harjutajad. Vahest ongi hea, et leiutab midagi uut siis. Esimene tööseeria. Mõlem poole panin 4 plaati peale. Vaatab, kui ta on, kui on kerge. Paneme ikka järgmise seeria juurde, et siin ka kordusid. Maksimaalselt 10 tahaks teha, et rohkem üli taha pole lihtsalt vajadust. Tõmmetel kasutan peab alati rihma, et ei tõmbaks nii väga läbi biitsepsi, et saaks rohkem seljale tõmmata korvust. Oi, oi, see on ikka väga kerge. Siin oleme kindlasti järgmiseeria mõlem poole ühe plaadi juurde. Pain siis mõlem poole 5 plaati peale, eks kokku 200 kilo. See on mu rekord ka, aga ma rohkem pole kunagi peale pand. See on juba päris selline. Siin juba tunned, et teed ikka korralikult tööd. Oi, tavai. Ooh.
Se oli kuten nyt kolme raske työteidät. Se vaihtoehto mainitsit. Teinä teille harjoitus siis. Kun ensimmäinen harjoitus seljällä oli rohkem lailjaa siellä lattissimus torsille. Sitten teep seljaa laijaksi. Siis nyt on rohkem keskosalle trapetsille. Se on siis ensimmäinen työseerä. 5 plaatin peal. Pigem. Aika raske seeria. Korvaikult rihmat kinni. Saaks ka selga osutada, mitte niiga palju käsi. Päris korralik. Selle kütan jälle 3 seedat. Siis kütan 2 maa. Teen ühe kergemaga peale. Ja hakkab lihtsalt kasvama. Midagi teha ei ole. Ma ei tea palju eelmine seeria korduselt tuli, aga proovib seeria sama teha vähemalt. Kui mitte rohkem. Ega ei saa olla. Eks tavaliselt ongi esimese seeria ikka tunduvalt lihtsam kui kõik järgnevad. Aga kui pingutad, siis vahest ikka saab samu korduse teha küll. Aga nii. Davai. Jop. Korralik. 7 kordust. Ma olen väga rahul. Õla teine harjutus. Lendamine. Mida siis võiks selle õla lendamise masina puhul arvesse võtta? Pane endale pink. Umbes 90 graadi nurgalla. Raskus pane muidugi alati põhja. Ja esimese eera paneme 70. Ja siis lase need käepidemed täiesti esimese aspi peale. Käed saad vahet sisse panna. Muidugi niisama ei mahu, aga vahet läbi. Käed vahet läbi. Siis ei võta siit kinni, nagu siin pildi peal näitab. Et lased käed saad vahet läbi. Siis läheb rohkem õlga. Selge täitsa vastas õia. Kergelt ette poole. Ja kütad. Nüüd siis hakkavad tööseerad pihta lükkama täitsa põhja ära. See on 100 on sinna. 100 on paras küll. Paneme selle 2,5 ka veel sisse. Siis on hea. Hakkavad siis need rasked tööseerad pihta. Super. Pitame veel mingi 3 seeriat selle raskiga. Siis võtan maha, tein kerget. Ma arvan, võtan pool maha kohe 50 peale. 50 ja 2-3 sellist pumpavat seeria peale. Ihtis kordust. Umbes seeries. Kolmas seljaharjutus. Sain lõpuks kaablile. Lüksin kohe esimese seeria ära, põhja ära. Siin ikka. Pole sellise käepidemega väga ammu teinud. Vaat kui ta on, võibolla on just hea vaheldus. Thank you.
tip-top. Siinä harjoitusel pitään ka 3 rasket. Ja siis panen 90 päälle ja fingerillä päälle mä näet seidät. Mä oon jälleen korkut ilmat ympäri. Kasvattelen vähän bicepsit, rohkem tömmeä käyks läpi selja. Ylalle 3 harjoitus läpsin ja deltoid just posteriorisse ylä tagaosa siis. Selle kaabli köiega on päris hea tunnetus. See on üks vähed harjutusi, kus ma raskust liiga palju peale ei pane, et pigem proovin ikka tunnetus saada kätte. Muidu ikka iga pool üritan panna raskus peale ja siin muidu lihtsalt ei lähe see harjutus üle taga osasele, kuskile mujale läheb kätesse ja selga. Vaatame, mis siit sai pumba sisse ka või saan. Tunnen kui selline, et kilo lihast tuli küll kohe tänas trennigi juurde. See on see üla taga osa, mida me lõpus tegime. Ma ei tea, kas näha on, aga vabant on. Vai. Läheme teeme karjat ka natukene. Trenn tehtud. Lõppu jälle 15-20 minutit jalutamist. Täna siis oli üla ja selja trenn. Vahest muidugi teen trenni 7 kergemalt ka raskustega, aga täna oli selline pigem raske trenn, et kordused olid suhtsalt madalad. Iga harjutusel 10 korduskott kätte ei saanud, et pigem rõhusin rohkem suure raskusele. Proovida jõudu ka arendada, et kui sa kasutad ainult kerget raskust, siis ega jõud ei taha arendada. Et, ja kui jõud ei arene, siis ei arene ka lihas. Nii ta paraku on. Ülapress siis esimene harjutus. Ma olin täitsa rahul, et ma ei uskunud, et ilma millegi sidemetrite vässis, et 100 kiloaga tunnetus päris hea, et vigastusi ka praegu hetkel ei ole ühtegi. Ülad on terved ja künnanukid terved, et päris pikalt kimmutas üla ja künnanuki valu. Saan üldse teha, et ülapressi kangiga ma arvan, ma esimene kui aasta aega hakkasin tegema pool aasta tagasi. Siis ma tegin 80-ga kaks kordustist. 90-ga jõudin ühti kordust teha. Täna teem 105. Nii, et see näitab hästi seda, et kui teed, siis ka tuleb lihtne loogiline. Lihtsalt kasuta rohkem raskust ja ära karda seda tehnikat, et ei pea seda nii väga taga ajama. Ja lain peika järjutusel tehnika peal, et saab vabalt ka lihaste raskust kasutada nii, et ei näe välja nii muidugi nii ilus asi, aga trenni peagi olema, jõudu trenni peagi nii ilus välja nägema. Meil on ikkagi vaja lihas kasutada, et tuleb aru saada selleks, et ei ole vaja ajal tagada kogu aeg seda tehnika asja, et las see tehnika teema jääda sinna bikini, fitnessi ja endale poistele trukutele, kes tahavad niisama krimi ilus näha välja, et ilma lihastada. Hopp. Homme siis juba laupäev. Tuleb jälle rinnapäev, rinnud käed. Tavast nädalas korra teen siis rinnapäeval tugevama, raskema rinnatreeningu. Teine rinnatreening on selline natuke kergem, et
ei lähegi 200 välja, et pigem on selline 180 tenteerid. Et siis homme näha ole, mis tunne sees on jälle, kas tuleb või ei tule. Ja laupäev on siis rind, pühapäeval viimane rind, see on tal pühapäeval jalg, reie tagaosa rohkem.